kalana reh. Subuh hari, embun turun di lembar daun, berkilau diterpa mentari pagi. Terasa hidup sudah dimulai. Jalanan membentang, wangi oleh bunga, terpacak kanan kiri, kerikil terhampar bagai mutiara akan tersentuh jemari kaki. Perempuan mengayun langkah, mengenakan pakaian tani, menuju kebun kopi, akan memetik buah merah dengan rasa gairah tak terperi. Udara dingin terasa nyaman, tangan terampil, suara tertawa sesekali berderai memecah suasana pagi. Pagi menitipkan cahaya berpancaran, daun-daun berkilauan, sesekali suara alam terdengar bagai zikir bergetar. Bila malam turun, datang embun, menidurkan rerumputan, lalu mereka lelap dan mimpi dalam gelap. Jauh di atas sana, bintang mulai muncul, perlahan membuka sinarnya, tersenyum pada dunia. Bumi tengadah pada langit, seperti menjerit, menerima barokah tak terkira. Turun begitu saja, kasih menetes, tes, tes, tes. Semak belukar mulai bernyanyi, kebun nenas mulai berhias, memperlihatkan wajah berseri. Batang jagung tak termenung, mulai berdiri, memanjang, memanjang, memperlihatkan buahnya, tanda hidup di tangannya. Di sela malam, suara suling datang dari jauh, bagai malam merenung, tanda sukacita berpancaran di dada. Kolam di belakang rumah warnanya berubah jadi kemilau. Bintang turun ke sana, tidur di sana, mimpi di sana, hingga pagi tiba. Usai bermimpi, buah labu memperlihatkan diri, membesar bersama kasih. Pucuk-pucuk menjalar, terus menjalar, mengembang dan melebar. Sesekali hujan turun sore hari, menyirami, penuh kasih bagi bibit yang akan pulih, hidup dan berkembang.